kidam tang MP election kilik dat pen matelas bangsa election counting dat pen nilitum Socheng constituency apias tin ki claim kidam chipit duk group akorte ingir tomphan nilitum akero pilong lela tasi jasmet pet pinia bangke nilitum Socheng constituency kija akit hikiding tumpen PS along chupiduk group women wing lapen youth wing alang litum ke claim nang sirap situ dun pena joksi jasmet pet MP kiligahut angkang pile hai hiune sitame nilitum Socheng along bangke misen jasmet pet nilitum constituency hinpen akiru pipon lo lapen Socheng angkang along ningarong pigalambang je lason helo none phong bangke nilitum dak Socheng along sangeche batum lapen khasi alapen garo atum kaprek tribal atumang stame nilitum tabangso APHLC atum kasisong akimang along si jasmet pet nang cirap nang situ dun lo lasi none kiwangji MLA election hut lapen MEC election hut stame nilitum ningthelo Socheng constituency angkang kido akorteng yirtong apan tangka pusa pimowe pin sitame none prang kiwangji MP MLA election lapen MEC election long stame misen pen nang sirap situ dun popu ningthepon lo tasi none prang kiwangji bang lapusan thak litum cirap pon bom lo prutangte itu makimang abang ke pleng pon vekpo lapen jasmet pet BJP atum suri cap longi po bangke alang litum calculator bang henodak lobon pusi nitum mathapon lo asi alang litum suri cap ke long bang kalidasi nilitum abang si abisi bangke Socheng long bang long pon thurong lo dasi MEC alang li ke thana bangke nitum hin pen ke pudam jitu ye bangke calculator bang si ke memelo nitum pini nituma committee pen social media long bitak bacitak ahong jaya long ke wang nangkok alam the abangke lahelo ke damtang suri hini raingkor hini anengkan ilitum Socheng constituency long pen phailang damlo pulatang te ilitum aphanja kong ekipi dunatum apong tin sike bat non MP election labangso kilik ilitum remdet lo setame rad atum aning bibe rad atum aning kithan so sesi bat bom lapuson thak si non ilitum Socheng constituency long setame aphai ke kai sinang ke bat ladak 2022 ningkan MEC election hodabang ilitum langdam lo pulotang te 2193 vet ilitum Socheng along kelong APHLC atum anpen BJP atum nang long dun lo 5179 haladak pen ilitum aphan penang atum BJP leaders atum nang arbok lo je Socheng along abangke jai kathar phan jogjaku pen setame ilitum parem det lo puselang litum ningje lo setame labang so lama long pen ilitum ahok he lapen ilitum kroi kresi claim chipiduk pen sigrat atuman so se tuman jakong na pilo labang so jakong pen jog ilitum non 2024 running kan MP ki ligalong result Socheng constituency long pen abangke 6085 abang ilitum long pon lo lapen ilitum BJP phana bangke Socheng constituency long ke ilitum si parem det lo 311 leading points pen ilitum chipahai pon lo Socheng constituency long lasi ilitum labang so party ke hai puka ilitum APHLC ke claim along present secretary lapen office beres tuman leke hai pukali ladak ke hai ke ilitum kar being long asuan se hai apet lo lage APHLC party ke hai puka ilitum se hok he lage ilitum ka dok wing long asu tuma party ke hai pusil se hok nangi athema no labang so party ke hai ke ilitum manja ko nang ki pidu tum poisa tangka maha pen pusita meli tum aphan kai ke sita me jakong nang ki pidu ne kerabdun athema ilitum kaveda party akaprekatum fans militum ki pidun unje jakong ave sita raratum amethang amal selal tum nang chirung dun lo ilitum phansikai si hinivet setame yang thuke thaya phan ilitum phani pidun si rada kam ke claim along alang litum hirjume nang pidun lo alang litum hirjume pena jok pini
pining MP kiliganing kanana bangke Socheng constituency long APHLC result me sen penil tum cepa undun long lo lasi BJP atum pena tum puoji je Socheng constituency long ke next ke rem thuji pusita pacu beta hai kopi pot pulotang tayalang litum non bidikang lim pensamian ko claim thu liji polling hodil tum theklong lo koson pencil tum APHLC atum han ekikhang koson si APHLC atum phan ikitherma pulo langdam lo pulotang te PM Kisan la pen orondoya scheme la pen cheng lok la PMAY ahem pen kither la pen nitum phan akaprek pen atwar same tum managi phan dun dolang boy phijita itum hanang parem unedlo la si non le thoda ki wang jiarni an sitame BJP tum la son si claim thuliji wrong tinalong sita alang le tum PM Kisan form duplicate la pen orondoya form sitame lang le tum ki ronji phanchi sik bom lo la si neli Socheng Const General Secretary hin pen Nili konsensi arlo polling station 3 along ki do arada tum han sa mega tuning rijia bangkela henlo nang litum along a polling along BJP atum akam kanglim bidi kanglim penang litum phan nang pa jog luliji aning kithi pena jog alang litum nang litum panang therji poisa tangka maha pena jog alang litum nang litum polling station longwang penang chong thuji lahaya form nang ron pensi litum a party phan avod nang ethak doni phan bor ipikji lasi nang litum ka dokove arada tum itum Socheng constituency ar lorada tum phani liga chuning ri bangke nang litum mang hudunri labang so form keron lapen labang so ka dogo ke ther ki habalong ana bangke lasi non pining 2024 pencheng lok mo ilitum labang so ka chisong juje tigan ilitum hem prek long le tigaram bangke ilitum party along nang kachisong dun thibji lapen niltu manaka support dun thibje phansi nilhin pen chunuri ponlo lapen nang litu maja kong ilitu long lo pulotang te ilitu hem prek ilitum long vegji lasi laan pensi nililam ningje bangke payudi koklo pardon